Ini ni Bible ca rel ding le chim ding a kai thimmi hi biaceihtu dal hlei biaceihtu dal kua in dal hra biaceihtu dal kua dihlak kha si rel dih ahcun sau tuk lai caah a donghnak te kha ka rel lai i biaceihtu dal kua caang 50 le caang linak khan ka rak rel lai. Biaceihtu dal kua caang 50 le caang hnih le 50 le caang nganak tiang khan ka rak rel lai. A van fian deuh nak hnga ding 50 le caang ngan seh. Cun Israel mi hna nih Abimelech a thih kha an hngalh tikah amah le anmah le an inn cio ah an tlung. 50 le caang ruknak. Cuticun Pathian nih Abimelech cu a pa cung i a ṭhatlonak a pa cung i ṭhatlonak a tuahmi a unau 70 a thahmi hna ruangah khan teirul a cham. Cun Shekhem khuami hna an ṭhatlonak zong kha Pathian nih anmah lucung lila ah a tlakter i Jerubbaal fapa Jotham chiatserhnak kha an cungah a tlunter. Ka vun rel ṭhan rih men lai 50 le caang ruknak khan. Cuticun Pathian nih Abimelech cu a pa cung i ṭhatlonak a tuahmi a unau 70 a thahmi hna ruangah khan teirul a cham. Cun Shekhem khuami hna an ṭhatlonak zong kha Pathian nih anmah lucung lila ah a tlakter i Zerubbabel fapa Jotham chiatserhnak kha an cungah a tlung. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzing i Pathian bia hrawmh le a tlangtar kan duhmi hna cu You will reap as you sow. Na tuh ning bantuk tein na zun ko lai ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Minung tampi nih kuttial zoh hi an duh i an zapei kha bia si. Thingkung tang kip ah khan a upami mifim mi ca a lehlami ca a relmi mifim pawl kha an ṭhu i kutlam zoh a duhmi vialte rau an ti kutlam khan i zohter hna an kutlam an zohter hna i cu an kutlam an i zohternak ahcun phaisa tampi an pek hna. Cu kutlam zohter cu Biakam Hlun ah Pathian nih a rak do taktakmi si. Kutlam ai zohtermi hmailei kong a chimmi vialte kha ṭhawl le thah ding kha Pathian nih nawl a rak pek tawn hna. Pathian nih hmailei kong kan hngalh khawhnak hnga dingah amah a bia le thlarau aw ti dah loin kutlam i zohnak le na kut na mei na cal pungsan na matin na si hmailei ma cun na phun na si ti pawl kha Pathian nih a doh ngai tinak khi biahmaisa vun langhter ka duhmi si. Minung tampi nih kutlam an i zohter hi bantuk phun hi cu va ṭha tong lai hi bantuk kutlam ṭial a ngeimi cu mirum an si. Cucaah hmailei ahcun na rum hrimhrim lai, hmailei ahcun ruahchannak ṭha a ngeimi na si tiah Kawlram hoihna cun thingkung ngan deuh tang poah ah khin kutlam zoh thiammi an ṭhut kha nan hmuh lai. A cheu cu kutlam ai zohtermi zong nan um rua tiah ka zumh. Hi cu minung nih kutlam zoh kan duhnak a ruang cu hmailei kong thei ka duh tuk i hmailei ah zeidah ka si te hnga? Hmailei ka lam hi a tluang te hnga maw? Ka fanu le ka fapa le hna hi hmailei an lam a tluang te hnga maw? Mingan maw kan si hnga maw? Mihme maw kan si hnga maw? Hmailei kan lamthluan hi zeidah a si hnga ti theih kan duh caah kutlam zohter kan duhnak a ruang a si. Nihin ah piangsual pawl nih Pathian biatak a duh ngai ṭung nain ningcang lo a kalpi tawnmi hna nih thla ni camter i hmailei kong ka phuanpiak an ti cu thawngṭha chimtu dik lo pawl nih cun hmailei kong kha an hrawkhrol lawng te khan an phuanpiak hna i a si lo le si lo khan phuanpiak hna i diriam takin ummi zong an um. Minung nih hin hmailei kong thei kan duh taktak. Thaizing kong thei zong kan duh, khumvei kong thei zong kan duh. Nihin ah thla zong kan cam bantukin kan ram hi zeiti pungsan in dah a daih te lai i zeitik ah dah a ṭhat te lai i ho nih dah ram a hruai te lai, zeiti pungsan dah cozah a kal te lai ti kha theih kan duh taktak i minung nih kan duh bakmi cu thaizing ah zeidah ka can te hnga, khumvei ah zeidah ka can te hnga, a ra laimi chan ah hin ka te le ka fa pawl le ka ci le ka ruang hi zeidah an lawh te hnga ti cu theih a duhmi lawngte kan si nain Pathian nih theihternak direct in a kan pekmi thil tampi a ummi lakah thil pakhat cu na tuhmi a ṭhat si ahcun na zunmi a ṭha ko lai ti hi kutlam zohnak in a ṭha deuhmi hmailei kong hmuhchungnak a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ka hmailei hi tluang seh, ka hmailei hi ceu seh, ka hmailei hi thlum al seh ti kan duh a si si ahcun thlaici ṭha kha tuh law ci ṭha na zun ve ko lai ti cu Cathiang ah Biakam Hlun zongah rel cawk loin kan hmuh i Biakam Thar zongah Paul nih voi tampi a nolh ṭhanmi cu nan tu bantukin nan zun lai, nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Galati dal ruk dal caang suinak na rel si ahcun nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Nanmah le nanmah i hleng hlah u timi sullam cu fungvei ka tuh ko ṭung i fungvei a tuhmi nih cun facang zun ding kha i ruahchan hlah. Ka duh paoh in ka nung lai i ka duh paoh in ka um zongah hmailei ka lam a tluang ṭhiamṭhiam lai tiah nai ruahmi kha nang le nangmah nai hlen bia a si caah nangmah le nangmah i hleng hrimhrim hlah. Zeicahtiah cun na tuh bantukin na zun lai. Thlaici ṭha na tuh siah cun thlaici ṭha in a chuakmi theitlai na zun ko lai. Ṭhatnak na tuah a si siah cun hmailei ah ṭhatnak theitlai nih an hngah ko. Ṭhatlonak na tuah a si siah cun ṭhatlonak nih na te na fa kha a hngah ko hna ti khi tuzing ah a tlangtar ka duhmi si. Hi tlangtar hi cathiam ca zongah a ṭha i mihrut kan ca zongah a ṭha i Pathian a thei lomi hna ca zongah a ṭha i Pathian a theimi hna ca zongah a ṭha. Piangthar lo ca zongah hin na tuh bantukin na zun lai ti hi a dikmi a si ti hi kei nih ka fian ning a si. Amah balte kan tuh khawh lomi cu khamhnak co tiang tu hi tuh awk a ṭha lo. A ruang cu Jesuh kha Pa Pathian nih khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a kan tuhpiak cangmi a si caah khamhnak dah ti dah lo hi cu vawlei cung kan nun chungah hin thaizing caah thlaici ṭha i thim ve, thaizing caah ci ṭha tuh ve, thaizing caah hin thlarau thil, thlarau ci ṭha tuh i zuam ve ti hi tuzing ah a tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Atu i ka relmi biaceihtu dal kua caang sawm le caang nganak kha Abimelek le a unau rual kong an si. Hi biaceihtu hi caan na ngeih tikah cauk hi va rel ve law a leh zong a fawi te sullam thukpi zong khi a ngei lo i tuanbia a si caah na rel sin khan thluachuah tampi na co colh lai i biaceihtu dal kua nakin tuzing hi hrawmh kan duh hna i biaceihtu dal kuanak na zoh si ahcun hodah na hmuh lai ti cun Abimelek na hmuh lai. Abimelek cu siangpahrang caan tawite a ṭuanmi si. A pa cu hodah si tiah cun Gideon a si i Gideon cu nan hngalh bantukin Israel mi hna ral an ngeih tikah khuaruahhar taktak in Pathian nih a hman i Israel mi ral vialte teipiaktu dingah Pathian nih a thlahmi Pathian minung pa, Pathian nih chiti a thuhmi milian ngan taktak Gideon chung in a chuakmi fapa a si. Sinain minung cu nun zungzal phung a si lo caah Gideon zong cu a caan a phak tikah ai din ve i fanu le fapa, fapa tampi a run ngeihtak hna i nupi zong tampi a ngei i fapa hi 70 a ngei i cu fapa 70 a ngeihmi pinah nu chun sin khan fapa pakhat a ngeih rih i atu i Abimelek ka timi hi Gideon nih a nu chun sin i a ngeihmi fapa a si. Nu tak sinah khan Gideon nih fapa 70 bak a ngeih hna. An pa nih thihtak hna, Gideon cu a thi cang. Gideon a thih hnu ah khan Gideon uknak le hruaitu vial hruainak vialte kha a fale 70 nih khan run kalpi ding boruak a si kha. Abimelek nuchun nih nuchun he an hrinmi a fapa Abimelek nih khan a theih tikah khua ruat i kei cu nuchun fa ka si caah ka pa dirhmun ah hin ka dir kho lai lo, ka pa ṭhutnak ah ka ṭhu kho lai lo, siangpahrang ka ṭuan khawh lai lo caah khua ka khan ve a hau a ti i Shekhem ah va kal i Shekhem cu khua a si i cu Shekhem cu hringtu a nu chuahkehnak khua a si. Cu hringtu a chuah a nu Shekhem a chuahnak khua cun a va kal i a nu ṭapa pawl kha a va khawm hna i kha ka zoh tuah u, kei hi ka pa fale vialte lakah nuchun fa ka si, sal chungin a chuakmi ka si, zeitik hmanh ah ka pa dirhmun a chang kho dingmi ka si lo caah kei cu nan thi, nan sa, nan ruh, nan khua, nanmah chung chuak fapa bak ka si caah ka dirpi u law ka duh ko tiah a pu le kan ti lai cu a nu ṭapa vialte kha va khawmh hna i ka pa fale fapa 70 nih an in uknak hna cha cun keimah nan thi nan sa a simi pa nih hin kan uk hna a ṭha lo maw a ti. A pa dirhmun le a unau 70 dirhmun vialte kha cuh ding ah khan a nupi a nu a ṭa le pawl vialte kha a va siyung hna i a pu le pawl nih cun meeting an tuah i an lung a tling tuk i kan fa na si kan in dirpi lai tiah an ti i cu Abimelek i khuakhannak siangpahrang ṭuan ding a si bak lomi nih siangpahrang ṭuan a duh venak le uktu dirhmun si kho ding a si lo nain uktu si a duhnak kha a pu le vialte nih kan in ṭanpi lai kan in dirpi lai an ti. Meeting an tuah i khua an khang. Khua an khanmi thil vialte lak i an khuakhanmi pakhat cu zeidah si tiah cun dalkuanak caang linak kha rak zoh law cuticun a pu le vialte kha an lung a tling i nang cu kan u kan nau na si caah an ti. Cu a pu le vialte nih cun an i thawh i an va kal i Baal pathian temple chung ummi phaisa vialte kha an va lak i mithahnak ah an hman. A hmasabik ah a pu le pawl nih an tupa siangpahrang a ṭuan khawhnak hnga ding caah an tuah hmasabikmi cu Baal pathian sin i an hlut an pekmi biaknak phaisa chawlava kha an va lak i lamkam i a vakmi mi bon lo mi ṭhalo pawl vialte kha an hlan hna i laksawng an pek an pek an pek hna i temple phaisa khan mi ṭhalo an hlan an hlan hna i Gideon Pathian fapa Pathian chiti thuhmi a fapa minung 70 kha lungpher pakhat cungah an zaten an thah dih hna. Zeidah nihin ah kan nih hin cawn khawhmi kan ngeimi um ve maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Mah phaisa an lak hi Gideon fapa minung 70 thahnak in hmanmi phaisa hi temple Jehovah temple phaisa cu a si lo Baal temple phaisa cu a si ko. Sihmanhsehlaw biaknak vialte nih policy le kal ning an ngei cio dih i cu Baal pathian an hlutmi an pekmi phaisa cu an lak i mi bon lo hlannak ah khan an hman i mi bon lo mi ṭhalo lamkam ah a tlong a leng men mi pawl kha phaisa an pek hna i Gideon fapa 70 thahpiak dingah khan phaisa khan a lat an ṭhu hna i cuticun Abimelek nih siangpahrang ṭuan duhnak lei ṭhutden lei ah khan duhsah te khan kar a hlang. Cu he ai lo ngaimi cu Jerusalem temple chungah Jesuh cu voikhat a rak lut i a rak luh lioah cabuai vialte kha a leh dih, a hlonh dih, phaisa thlennak le thilnung an zuarnak cabuai vialte kha hleh a leh dih i cu a lehpa bia chimmi cu zeiruangah dah ka pa inn hi thlacamnak inn ah Bawipa nih a timhtuahmi si ziah mifir kua nan hman a ti i cabuai vialte kha a leh dih. Zeiruangah dah cabuai kha a rak leh i temple cungah Jesuh kha a thin a hun tuk tiah cun temple i rian a ṭuanmi hna tlangbawi pawl kha le temple i rian a ṭuanmi hna sipuai tama pawl kha an rak i ṭuai. A sullam cu Jerusalem ah hin raithawinak pek in kal tikah lamhla pipi in thilnung rak i ken a si. Meheh ai kenna, tuu ai kenna khan si. Thilnung khan rak i ken hna i cu thilnung an rak kenmi hna kha temple ah khan raithawinak ah pek ding a si. Raithawinak an vun pek nik tikah khan tlangbawi nih khan a check. Tlangbawi nih khan a check i a hna a ṭe lomi zong kha a ṭe hi cu do a tla lo tiah ti ahcun tlangbawi nih khan a co ti lo. A co ti lo caah hi temple chung an zuarmi tuṭha kha a zuar khawh. Cucaah cun tlangbawi nih an rak i kenmi chaw thilnung vialte kha a bon lo, do tla lo, do tla lo ti a ti piak hna si ahcun temple i tuzuar pawl le phaisa thlengtu pawl kha an sipuai a ṭha ve. Cucaah tlangbawi pawl kha le temple i thilnung a zuarmi pawl kha a thli tein pehtlaihnak an rak ngei i an rak i kenmi a ṭha komi zong kha a ṭha lo an ti piak hna i cuticun temple an zuarmi tu kha man fak pin an cawkter hna i sipuai tuahnak an hmanmi kha Jesuh nih a hngalh caah lung a fak tuk i ka pa inn cu thlacamnak inn a si. Zeiruangah dah phaisa kawlnak ah le ka pa inn i a chuakmi thlacamtu vialte hi sipuai tam ah nan canter dih hna i ka pa temple hi ningcang lo nan hman tiah ti cabuai vialte a leh dihnak ruang a si. Nihin zongah hin kan innchungkhar khar cio zongah kan pumpak nun zongah hin Pathian chaw le va hi ningcang tein kan hmang hna maw ti hi hal lo awk a ṭha lomi biatak a si. Gideon cu fapa sunglawi 70 a ngei i cu a fapa sunglawi 70 chung cun siangpahrang le amah dirhmun zultu ding kha um ding an si nain salnu fapa Abimelek nih bawi ṭuan a duh ve caah ningcang lo khan in a ṭuan ciammam i a pu le rual he Baal pathian nih chaw le va kha la riangmang in mithattu an sawm hna i Pathian nih siangpahrang si ding ah timhtuahmi hna unau rual vialte kha lungpher pakhat cungah an thah dih hna. Israel mi hna hi Pathian mithim an rak si nain an rak sual ve taktak. An rak sual tak. Israel nun hin cawn ding thil tampi kan ngei. Pumpak nun zongah cawn ding kan ngei. Khrihfabu zongah cawn ding kan ngei. Nifate chawlava kan kawlnak zongah cawn ding kan ngei. Nifate kan nun lamthluan zongah cawn ding hi a tam tuk. Cawn awkah Israel pawl nun an tlamtlin lonak vialte Bible te chungah khumhpiak kan sinak a ruang a si. Pathian minung hna nitin kan nunnak ah hin ningcang te hin kal i zuam hna usih law kan hmailei hi Bawipa nih a ceuter ko lai. Amen. Amen. Thil ṭha tuah law thil ṭha na zun ko lai. Amen. Thil ṭhalo na tuah siahcun a fiang bakmi cu a rauh hlan ah thil ṭhalo cu na zun ve hrimhrim lai. Keimah nih kan zuntermi si lo, hohmanh nih an zuntermi si lo, Pathian biakam a si. Hallelujah! Ṭhatlo hi ṭih a rak nung taktak. Ṭhatlo hi ṭih a rak nung tuk. Ṭhat a ṭhat tluk in ṭhatlo hi ṭih a rak nung tuk. Pathian minung hna fanu le fapa vialte ca i chawkhon vialte lak i a ṭha bik chawkhon cu nuncan ziaza le thlarau minung sinak le toidor nun kha khon piak hna law na fale cu Bawipa na cawisan hna lai. Amen. Amen. Mi tei i zuam hrimhrim hlah. Atu chan i mi na tei a si siahcun na fale kha mi nih an tei hna lai. Nangmah kha tei tein um law na fale kha Bawipa nih a cawisan hna lai. Hallelujah. A fiang ko rua tiah ka ruah. Kutlam zoh a hau maw? Kutlam zoh a hauh ṭung lo. Bible ah pei fiang tein a chim ko hi. Aho nih dah fungvei lo kan thlo ah fang zun ai timh bal? Aho nih dah fungvei lo kan thlo ah facang a zun bal? Facang kan tu ahcun facang pei kan zun ve ko kha. Fungvei kan tu ahcun fungvei pei kan zun ve ko kha. Ziah na fian lo? Bible nih a kan hmuhsakmi hi fian fawi te bak a si. Peter nih ai thawh i Jesuh an tlaih lai ah khan nam ka fuk ai zun i lamkaltu amah lamkaltu cu sakaw a vun kilven i tlangbawi hna a kilvengtu pa kha a hngawng a vun pheh i a hngawng a hngawng ka pheh lai a hngawng a vun pheh hnik ah khan thlarau nih a control i a hna te a tlam a van ṭhat khawh ning. Peter van ṭhat zong si kha tlangbawi a zul khanmi hna van ṭhat zong si hngawng i tinh i hnakhaw te tlam cu a van ṭha taktak si. Lak ah hngawng a vun pheh ma kha a hna te ai tinhmi si lo cu, a hna te thlam ai tinhmi si a hngawng bak khan ka cik put lai te te a ṭhuat hnik ciammam i a hna te kha vung tlam. Jesuh nih na naam kha a kawng ah ṭha tein senh. Vainam a hlermi cu vainam in an thi ve ti kha ziah na hngalh lo. Dai tein um. Na naam kha a kawng ah senh tiah a ti. Pathian minung hna, na hlermi paohpaoh kha nangmah caah hler a si ve lai. Mi ca tahnak na hmanmi rel khan nangmah zong kha tah na si ve lai ee tiah ti. Ziah bawa hi fian a fawi pah ko ṭung. Bawa fian a fawi te ko ṭung. Zu ding lengmang law na thin a car lo ah zeidah car lai? A car hrimhrim lai. A fian ko ṭung. Zu na din lengmang si ahcun na thin a car hrimhrim lai. A fiang bakmi si. Na din ahcun na thin a car ko lai. Cucu sibawi te zong nan chim i mi nun zongah kan hmuhmi si. Kuak na zuk lengmang si ahcun na cuap a dam lai lo. Tlawmpal na kal ah haw e haw tiah a tomtom in thaw na chuah ko lai. Na eimi a thian si ahcun na ca zongah ngandamnak ca a ṭha. Na eimi a thur a si si ahcun na ca a ṭha lo ti cu nitin na nunnak ah na tong ko lo mei. Kan tuahmi paoh le kan sining paoh in Bawipa nih zun dingah bia kan kamh hi ziah kan i fian tawn lo Pathian minung hna. Pathian minung hna kutlam zoh a hau lo. Hmailei kong i a fiang tuk. Kan hmailei kong kan fian khawhnak hnga ding caah Bawipa nih tawhfung a kan pekmi cu na duhning paoh khan nung law na nunning paoh paoh khan zun na si ve lai tiah biakamh na si ee tiah a ti. Cucaah Pathian minung hna kan nun hi i dap cio tuah hna usih law kan innchung khorkhar nun, kan pumpak nun, kan zatlang nun in i tah tuah hna usih law kan tuah ning bantukin ni khatkhat kan zun te tikah zei zun phun dah na si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Abimelek cu a duh tuk ve i lai ah phungthluk kan ngei i ka duh tuk ah sa ti phungthluk kan ngei. Ka duh tuk ah sa ti sullam cu ningcang lo bak khan sa cu kan duh tuk tikah sa kan duh cang hnu cu ningzah kan hngal ti lo. Ah, na umtu hi ka duh tuk ah sa ti si ko ah vei hruhru hrang hrang in pei tinak ca ka duh tuk ah sa timi hi Lai nih phungthluk kan ngei. Kan duh tukmi thil kan kalpi tikah hin kan dik le dik lo le kan hmaan le hmaan lo le a lam a si le si lo kan tuak tawn lo. Pathian minung hna, Abimelek zong hi nuchun fa a si. Sal he a pa nih an hrinmi a si kha ai hngalh i kei cu uktu dirhmun ah ka dir khawh lai lo caah ka unau vialte hi ka thah hna lawnglawng ah keimah hi uktu ka si lai tiah ti ruru hranghrang in uktu si kha ai cuh i temple a pu le vialte khan Baal temple i chawlama vialte khan lak i miṭhalo an hlan hna i lungpher pakhat cungah minung 70 an thah hna. A chuahpi a unau minung 70 a thah hna. A thah chawng hna cun ka awngmi na ti lai nuam taktak lai. Sinain a philhmi cu ka tuh bantukin ka zun te lai ti kha Abimelek nih khan a philh sual i siangpahrang ṭhutnak le uktu sinak lawnglawng nih khan kha vialte thil kha a tuahternak a ruang a si ti hi Israel mi hna nun in le Abimelek siangpahrang pa nun in cawn ding na ngei ve sual maw ti hi thazaang pek kan duh hna. Number 32 caang 20 le caang thum na rel siah cun i fiang law. Be sure your sin will find you out. Na sualnak nih ni khat khat cu an langh te lai ti. Na sualnak nih na tuhmi thlaici paohpaoh nih khan an langh te lai i na thuh khawh lo caan ni a phan te lai. Na sualnak nih an langh te lai tiah a timi hi a sullam cu na tuh bantukin na zun lai tinak khi si. Pathian minung hna, zeitluk in dah hmailei kong ah hin i timhtuah hi a rak hauh. Nihin hi a donghnak siseh law cun a ṭha tuk hnga. Nihin hi a donghnak siseh law kan i cil ciammam hna hnga i ai cil kho paoh kan i cil hnga i a tang um deuh paoh kha nan van chia hnga, cung um deuh um paoh kha van ṭhat si hnga. Sinain nihin ni a donghnak si lo. Thaizing zong a donghnak si lo. Hmailei tik caan ni le caan a tlaitu Pathian a si i Jehovah nih a kan ngiat i a kan dawi peng i thil ṭha na tuahmi kongah zun ding an hngah bantukin thil ṭhalo kan tuahmi kongah zun dingin caan ṭha a timhtuahtu Pathian a si zong hi philh tawn sual lai u ci ti hi thazaang pek kan duh hna. Cu tikah cu a thahmi hna lak cun a luatmi pakhat te um i Jotham timi pa a luat i anih a rak luatnak cu a u le vialte a thah hna lio ah khan ai thup i Jotham timi pa kha a luat. A va kal i Shechem tlang A u le vialte an thahnak hmun tlang par ah khan a va kai i khua au ciammam i a khua au hi rak ngai hmanh u law ai daw taktak i maw Jotha Gerizim tlangpa khan a kai i thang pin au i ka bia hi rak ngai tuah u law ti ka bia hi ngai tuah maw Shekhem khuami vialte hna ka bia hi ngai tuah u caang riatnak thingkung hna cu voikhat cu meeting an tuah i a ti thingkung vialte kha meeting an tuah i siangpahrang ṭuan ding an kawl e ti siangpahrang kawl ding siangpahrang ṭuan ding an kawl i Mitsur ruang kha an va fu i thingkung vialte nih maw mitsur ruang nangmah hi thingkung vialte ca siangpahrang kan in thim tiah olive vei kha mitsur ruang kha an va ti e ti. Mitsur ruang nih a rak lehmi hna cu mitsur ruang cu fim tuk kaw zei ruangah hen siangpahrang cu ka va ṭuan kan va ṭuan piak hna hnga? Pathian nih rian a ka khinhmi te hi ka chungin theitlai ṭha a chuah i hangthlum te tlai ding i Bawipa nih rian a ka khinh lio ah hin a zei cu he cu rian kha kaltak in siangpahrang cu kai cuh hnga tiah a ti ee ti. An va kal ṭhan i olive kung kha an va thawh i maw olive kung siangpahrang kan hmu lo i nangmah nih siangpahrang kan ṭuan piak ko tiah thingkung nih khan an va ti ṭhan ee ti. Olive kung nih zeidah rak leh hna ti cun Pathian nih mi vialte caah olive thei tlai ding ah rian a ka khinh ko lio ah hin cu rian cu kaltak riangmang cun a zei hen nan mah uktu ah cun siangpahrang cu ka ṭuan hnga tiah ti a rak al rih hna ee ti. An lung a dong lo i an va kal ṭhan i theipi kung kha an va fuh ṭhan. Maw theipi kung zei kan ti hnga? Siangpahrang kan i hmuh lo i nangmah nih siangpahrang kan ṭuan piak ko tiah an ti i theipi kung nih a rak lehmi hna cu hi tluk thei thlum thlum tlai ding i Bawipa nih rian a ka khinh lio ah hin nanmah vialte ca siangpahrang cu zei cu he ka va ṭuan hnga? Ka ke va i thui i nanmah uktu si cu ka zei he Bawipa nih rian a ka khinhmi si ṭung lo. Bawipa nih rian a ka khinhmi thatham cu mi vialte ca i thei thlum thlum tlai kha pei si ko cu. Bawipa rian khinhmi cu maw ka va kal tak hnga i thingkung vialte ca siangpahrang cu ka ṭuan lai, va kir ko tiah a donh hna ee ti. Mitsur ruang an fuh, theipi kung an fuh, olive kung an fuh i an al ee tiah Jotham nih a ti. A donghnak lei ah khan an va kal i an lungdong lo i hlingbur an va ton ee ti. Hlingburpi cu tuai samsumpi khan um i vun neih ah neih ngam lo hlingbur khan va thawh i kha thingkung vialte kan va panh hna i siangpahrang ṭuan dingah kan fial hna i kan hmu hna lo. Hlingbur nangmah nih siangpahrang kan ṭuan piak la zeitin tiah an va fuh i a timi hna cu ka nawl ṭha te nan ngaih si siah cun ka thladem tangah him te nan um lai i ka nawl nan ngaih lo a si siah cun nan kaang dih lai, chiat nan cungah tlung lai tiah hlingbur nih khan a rak ti hna ee ti. A sullam cu Jotham nih khan Shekhem mi vialte cungah chiatserhnak bia kha biahleng in a chimmi si. A sullam cu Abimelech hi siangpahrang ṭuan ding a si lo nain ruru hranghrang in siangpahrang ṭuan ai timh i mah kha siangpahrang a ṭuan khawh nakhnga ding caah Shekhem mi vialte nih an temple phaisan an bawmh i an tuahmi vialte kha zoh u, nan cungah chiat a tlung lai hi tinak ca thingkung siangpahrang fialnak khan biahleng khan a tahchunh hna i cu bia phuan dih le cang ah Jotham cu a ti ciammam i an hmuh lonak hmun ah ai thup. A vung kal i Shekhem i ummi a pu le le Abimelech cu an ṭang ciammam i a pa fale minung 70 cu lungpher pakhat cungah khan an lu sop dihlak in an den hna i Abimelech cu siangpahrang a hung ṭuan. Ai nuam tuk cang. Hmm. Hi si ko eh minung cu ti ahcun a ngah ko eh. A ti salai cu ai nuam tuk. Siangpahrang hung ṭuan i siangpahrang kum thum a ṭuan ah Bawipa nih a za cang, na tuhmi vialte zun caan a phan cang tiah a ti i a zunter ning chikkhat te vun zoh ta hna hmanh selaw biaceihtu dal kua caang 20 le caang thum na rel si ahcun Abimelech nih kum thum chung Israel a vun uk hna i caang 20 le caang thumnak ah Pathian nih Abimelech le Israel mi hna lakar ah khan thlarau ngandam lonak a thlah i a ti. Israel kum thum chung uk ko hna bu zongah khan a mipi lakah khan i dohnak thlarau Pathian a run thlah ciammam i mi phu phu khat kha lo a kalmi vialte an bawh hna i tapung phun khan thil an chut doh hram an i thok ciammam i Abimelech dotu khawngsawng a hung chuak i minthang ngaingaimi Gaal timi pa hung chuak i Gaal timi pa nih cun Abimelech cu nangmah hi maw Abimelech cu na si nangmah cu zeidah kan rel na Pathian cu zeidah ka rel tiah chiat a ser i doh hram ai vun i thok i mipi kha vun pumh hna. Abimelech nih cun a thah lengmang hna, a doh hna. Shechem mi vialte kha dih deng lakin Abimelech nih cun a thah hna. Ziah teinak pei Pathian nih voi hnihnak a ka pek rih ko hi tiah ai ruah lai. Ai tawi hna i Shechem i innsang nganpi ah khan mi vialte an va zaam dih, nu he pa he an i ben kha hmuh tikah Abimelech nih cun a hnuzultu pawl kha thinghring i sa u ti hna, thingteng an sa i inn cun kul i an duah i inn tang i khua a zoh lak khua vun zoh ah khan inn cung par khan nu pakhat nih phianglung hi ngaw te hi inn cung khan a run thlak i Abimelech lu cungah khan parh fut a van tlak i a lung a vung fim i a ṭapeh pa, a hriam tlaitu pa, a hriam a putu pa kha kha ka tuanbia ai dawh khawh nakhnga ding caah Abimelech cu nu nih lungpher an thlak i a thi timi, nu kut in a thi timi tuanbia ka duh lo caah na vainam kha i zuh law ka thin hmaka hin tleng lakin ka sawh law ti. A bawipa bia a si caah a zulhkhalmi upat tukmi a bawipa cu nu kut neh cun thi ding a si cang caah nu kut neh in a thi ti kha Abimelech nih tuanbia ṭial a duh lo caah a salpa nih cun nam ai lak i Abimelech cu a thin hmaka in tleng lakin a sawh i a nunnak a liam. Abimelech nih hin teinak ka hmu tiah ai ruah nain a donghnak ahcun a tuhmi vialte kha, a unau a thahmi vialte kha a lu cungah a hung tlung ve. Cu lawng si loin Abimelech nih a unau thah dingah program a rak ngeihmi, a rak ṭanpitu Shechem mi vialte zong kha Abimelech nih a thahtak dih hna. A thahtak dih hna hnuah a thattu pa Abimelech zong kha a lu cungah a thisen thisen a chuahmi kha a cungah Bawipa nih a tlunter. Cucaah tuchun i ka relmi a donghnak te kha dal 9 caang 50 le caang 5nak kap. Pathian nih a pa cungah ṭhatlonak a tuahmi vialte a thisen kha amah cungah a tlunter. Shechem mi vialte zong kha a pa nih fa ngeihmi vialte nuchun fa nih a thah khawh nakhnga ding caah bawmtu an si caah an thisen vialte kha anmah cungah a tlunter ee. Pathian minung hna, Boah hi kan nun hi caan tawite a si. Ahohmanh chan hnih a pe ding kan um lo. A caan a khua ka ruahmi cu minung hi chan hnih pe u selaw atu kan nun hi Kawl holh cun a san siseh law tu hnu chan hnihnak ah khin vung chuak ṭhan u selaw a fim zong kan fim deuh hnga. Ca zong a hram thok te khan kan i zuam deuh hnga. Ti hi ka hiar caan tampi asinain Boah cu kir hnawh ṭhan khawh si ti lo. Mino pawl tu kum 15, kum 17, 18, kum 20, 24, 25 pawl hi kan in hngar taktak hna. David te hna, kum pa hu te hna, kum bantuk hi vung si ṭhan u si ti cu kan duh tuk. Sinain Boah cu kir hnawh ṭhan khawh a si ti lo. Kan tuah cangmi zatlan vialte hi phiat khawh a si lo. Pathian nih a kan ngaihthiam ko zongah a neh zeitik hmanh ah a lo lo. Mah ca cun vawlei cung i a man a fak bikmi cu credit kan ti lai maw, testimony kan ti lai maw, kan boah tette kan nun hi a man a fak bik cem a si. Mah cucun Mirang nih rian an khinh lai tikah an hal hmasa bikmi hna cu an nauhcawng an hal peng lengmang hna. Mi zei fa dah na si? Khuazei in dah na rat? Zei rian dah na ṭuan bal? An in phuak bal maw? An in dawi bal maw? Sik na tong bal maw? Ti vialte kha bawa zatlan an hal dih hna hnuah rian an khinh hna. Bawa zatlan a kan hal lotu cu Pathian lawnglawng si. Amen. Kan bawa zatlan khamhnak ka duh tiah Bawipa kan panh tikah zatlan hal loin fanu le fapa i a kan cotu cu Pathian lawnglawng a si. America nih company ṭha hmanh nih mi rian a khanh hna lai tikah zatlan thur a ngeimi zeitik hmanh ah rian an khanh bal hna lo. Na zatlan chim. Kum zat ah rian na ṭuan, zeidah na rak tuah bal, ziah mah ka khan nai rak din, zeidah a cang, zatlan an hlat dih hnuah a zatlan a ṭhami lawng kha a ṭha nolh lai ti an ti, zatlan ṭhami lawng rian khan an duh hna. Sihmanhsehlaw Pathian tu cu khamhnak kong ah kan va panh tikah hin zatlan a kan hal lo. Kan nu le kan pa kong a kan hal lo. Na tlanval lio zeitluk in na sual a kan hal lo. Kan sual vialte mai milhtu dingah a kan hngakmi cu amah Jesuh lawnglawng a si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh sinah hin khamhnak sok dingah kal u selaw ahohmanh data hal in a tlingmi minung hohmanh kan um lai tiah ka ruat lo. Pathian minung hna sihmanhsehlaw vawlei kan bo ah hin cun kan nun hi zei bantuk dah ka rak si, zeidah ka rak tuah ti hi i ralrin tuk awk a simi thil vialte lakah a biapi bik a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu na tuh bantukin na zun ko lai. Na fa nih nangmah nih na zun lo hmanh ah na fa nih cun na zun ko lai. Na tuhmi tam deuh cu nangmah zong nih na zun lai i nangmah nih na zun tak lo hmanh ah na fale nih an zun ko lai. Cuti lamthluan a kalmi kan si tikah zeitluk in dah thlaici thim a biapit. Cu thlaici vialte lakah biapi takmi cu zei bantuk bia dah na chim, zei bantuk holh zei bantuk holh dah na rel, na thinlung ah zei bantuk simanking dah na suai ti hi a rak biapi taktak si. Nu le pa vialte hna fale caah tuanbia ṭha ṭial hi kan i zuam bik cem awk a si. Ban i phaisa tampi na ngeih lo kha na lungfak duh hlah. Ban i phaisa tampi ngeihnak in nun dawh ngeih kha fanu le fapa ca hangthlum deuh a si. Amen. Amen. Fale ca pa nih phaisa tampi chiahpiak cu a ṭha ve ko nain khan a ṭha deuhmi cu nun dawh tein teidor te um kha fanu le fapa ca hangthlumnak a si. Amen. Fanu le fapa i hal cio tawn phung si. Pa nih mikhi nu khi ka duh an ti. An vun i pu me ani a hung chuak ve. Ani um hlan lo cu bia kan khiak kho lo ti si ani cu hung chuak i hnu nawn pi ah khin Mekhenu nan hal ahcun kei cu an puai ka la kho lai lo ti ko. Zeidah si ma cu cu piatana ah makhi an nu thatham cu siang kan kai lio kut zo rak hmang tuk mi si makhi fanu nan ṭhit ahcun kei puai ka rai lo ti zatlan dih ko. An fanu pumrua ṭha i dawh bak nan an nu zatlan kha an ni nih rak hngalh le ṭhit lo in um ko. Cucaah cun Pathian minung hna tahchunhnak fate ka vun langhter bia ka si. Pathian minung hna fanu le fapa tla caah thlaici ṭha tuh i zuam ko hna u sih. Thlaici ṭha kan tuh a si siah cun mi hngalh lo te hin thil ṭha rak tuah ko hna u sih. Pathian nih a theih ko. Thil ṭha na tuahmi zun caan kha Pathian nih a ser hrimhrim. A ser hrimhrim na zun te ko lai. Cucaah na tha chia hlah. Thil ṭha tuahnak zongah na tha chiat. A thli te khan thil ṭha tuah ceomo ko. Hruaitu nih a ti hmanh an in pioh i an in lawmh lo hmanh ah Bawipa nih a theih ko. Thachia lo tein Bawipa caah zumhtlak tein kar hlang ko hna usih. A luancia kan bo ah cu kir hnawh awk ṭhan khawh a si ti lo cu ta. Sihmanhsehlaw a luancia cu Bawipa na biatak ka rak hngalh hlan ah ma cun ka rak tuah i zeiti awk dah ṭha Bawipa na ka ngaihthiam kai lawm. Hi hnu pin lei hin cun Bawipa nangmah nih ka hruai law nangmah nih na duhmi thlaici ka phumter ko tiah ti law Bawipa nih lam an hruai ko lai. David nih thlaici ṭhalo a tuh i a fale vialte nih an zun dih. David siangpahrang Pathian nih a bochan bakmi a man after my own heart ka thinlung keng a timi pa nih ningcang lo in khua chikkhat te vun sa i a zunmi a tam ning hi khuaruahhar a si. A fapale vialte an run i sat dih, an i dawi, an i that, an innchungkhar khar hi tlaihhremnak in a khat. A ruang cu a pa thlaici tuhmi kha an innchungkhar khar ah a tlun dih caah khan si. Pathian minung hna a bia a fian ko ṭung. Tuchun zongah kan in hrawmh ko ṭung hna. Nan pastor te nih kan in chimh ko ṭung hna. Na theih ko ṭung, na theih si ahcun teinak he kar hlan i zuam ve ko ti hi tuchun ah you will reap as you sow. Na tuh bantukin na zun lai timi Pathian bia hin thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh.